ito? O di mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Nyato. Bayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Kaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makiklaming. Dito sa programa, Mardela ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang good morning po sa inyo ka boss, mga misis. Galaw-galaw, rikas-rikasan, taod na naman. Sarap-sarapan ng mapremihan. Welcome back sa tayong programa. Aramon niya ito kanyang pong aldaw na inin Huwebes. Petsa 10 na po sa bulan ka Marso 2022 sa kaposing Mardela daing ibak salit sana. Pero tiyan. Halipat lang po ang programa tata. Pagkalason sa ipapasok po ang DNR sa inda pong programang kapalibutan ta at amanunda. Kaya dahil na po kita magparahaloy pa. Kunin na tutulos ang rangkada ka mga istorya hali po dyan sa luwan sa pagikan Mega Force Patrol. Nasa linya na si partner Luwens Borsi Barsena. Luwens, partner, good morning. Gusto kami. Salamat abi partner Mar, pigiing ganyar ni Alcalde Vic Perete Candaraga Albay, ang mga taga-daraga na surusulti rito na putsulo pa, magpataratak na. Nagigibuho na Operation Tuli, Free Medical Circumcision, sa maabot na Sabado, Marso 12, 2022, sa Daraga Covered Court sa sentro mismo Candaraga. Aha. Ini ani pinagunambitan sa DCGB News ka na sambitan ng alkalde dahil ang tamag sa summer season na boda nasa bulan na kan Marso sagkod pa si siring sa Mayo na bulan nin taratakan nagkundusir sindanin siring na bagay tangani ng matabangan man so mga muya na magpataratak na makapatatak na. Sigun kay alkalde, i-contact na sana daw si Kagawad Archie B. Bahamundi o kaya si Kagawad Julius Duran kan sangguni ang bayang Candaraga kung sa mga maut na mga magpataratak makapa-schedule kan sa indang pagpapatatak kan sa indang mga ikinabuhay. Sigun kay Alcalde Vic Perete ini partiman kan programa kan Rural Health Unit Candaraga na maitao ang serbisyo ni na pangsalud ka na mga tao lalo na pati bagadigdi sa tuyang palibot na kultura mananggad baga na kapag magsusurusulti rito ka na naputsulo ka pa kaipuan mo nang magpatatak tangani nang maging ganap ka ng sarong lalaki. Yeah, tsaka di ka mabiktima kang bullying. Yan. Ayun, Buda nga ni daw. Narin dayan, narin? Sa March 12, 2022, Sabado. Okay. Poon alas 8 nin aga tabi Partermar. Kung kaya so mga surusulti rito daw na dahil patatak, dahil na magduwa-duwa, dahil lang ta ini siniguro man ni alkalde na scientific man ang gigibuon asin na mga doktor man, mga taratauman na magiribukan siring na bagay tangani ng matabangan ang mga taga-daraga na mabawasan na ang numero kan mga putsulo. Saan ang venue? Sa Daraga Covered Court. Daraga Covered Court. Alright. Okay, Roger, ayan. ano daw mapa-schedule kita? O, mapabiniriran ka, pwede ba ga? Si Derek Edwin, garo matagas na ito. Garo troso na kayo kay Puwa. Ayan o, chinso. Hindi, matapig gagamit ko niyan. Laser na. Hindi, minsan matagal sa laser.
Okay, sige. Roger, saya sabi pa naman ang mga dagdag pag-istorya. Ali sa daraga, mensahe ni Alcalde Victorete sa mga putsulo. Ako po si LBB. Litsirong magninong inisi dyan, lutgutan. Okay, sa mga dahil pa po tabi na circumcised, magkakataon na po nindo yan, mag-aprovechar ka mo kayan, libre man sana. Okay? O bueno, mga tugang, Ans Galero nasa linya man, sa dagdag na impormasyon. Ans, good morning, go! Maray na aga, Sir Mar, maray na aga agraray sa mga parantabay. Sa mga dagdag pa niya itong informasyon, ginibong niya na pagkaaga kan opisina kan Depensa Sibilo, Office of the Civil Defense Bicol, na 2022 first quarter nationwide simultaneous earthquake drill, o ining NSED. Sa Ano paagi yan, kan pagkatindir kan virtual activity na pinanginotan man kan National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC. Mismo si OCD5 Regional Director Claudio Yucot na human ang pamayoka na Regional Disaster Risk Reduction and Management Council o RDRMC nangyayos sa aktibidad para sa lokal na level. Mantang nagsabay man ang manalain na miyembros ka na mga ahensya na nagkukompreso kan RDRMC asin man presente ang presensya ka na PNP asin man ka na Philippine Army. Sigun kay RD Yucot, importanteng marahay na sa kada kabtang taon mag-ikondusir ang siring aktibidad dahilan sa siya nagtutubod na sa simpleng paagi na ini mapahiwas o mapapahiwas ng ganinda ang kaaraman kan publiko sa kung ano ang dapat asin kung ano ang daiman dapat nagibuhon kada bes na makaka-experience kita nindinog sa tuyang kapadibota na urug pang ang siring na bagay bigla man sa nang nangyayari. Sa programa manandain na ahensya na miyembro man kan NDRMC o kaya ining sa level nasyonal ang nagtao man ng suporta sa siring nakatuyuhan. Natabi Sir Mar, ang informasyon hali sa OCD Bicol, Ans Galero, DCGB. Thank you very much, Hans. Mga dugang niya itong impormasyon niya, nalipod dyan, mga dugang sa luwasan. Ayan, malapit na po ang eleksyon ha. 60 days na lang, mga tugang, eleksyon na, May 9, 2022 election. 60 días po ngunyan. And that is 16 days to go bago ang karampanyahan sa lokal. Kumusta na kita mga kababayan? O mag-isip-isip, asin adalam po kimaray, ta sabi ta nga ni, krusyal ang satuya po na pagpipili ngunyan ta mapili kitang presidente, dosing senador, sarong party list, mga congressmen, sa kada distrito, pagkatapos gobernador, vice-gobernador, mga bukal o board members, mga mayor, vice-alkalde, both sa city at sa munisipyo, tapos sa mga konsyales. Ayan na, 60 days before May 9, 2022 elections, may napipisil na ba kayo? Marami na namang pupunta sa inyo. Marami na naman ang mga ngako, kung sino-sino na naman ang mapapako. Mga tupang naamo pagkat gustong makaupo, nagbubuhat na ng kaniyang bangko. Yeah, basta siguro po nindo na ang iboboto nindo, so dahil magkaigo ng amnesia pagkatapos ng eleksyon. Ano, John? Ano, Nal? Di ba? O marami po. Sabi nga ni Kayan, everybody niya is qualified because inako kang comment sa inda po na na certificate of candidacy. But, yung po na pag-address kan sa inyong mga concerns, ang pinaka-importante po dyan. Okay? Saka yung dapat na, bako itong salo sa mga konsyales, ha? Bako sa na itong mailihirta, tabatangon niya bagang kalakaran, after election, mga tugang, masireminar kung paano, di ba? Dapat sana yung alam na naman yung first day, mga tugang of work, trabaho na tulos, bago itong masireminar pa. Di ba? Alright, so, dakol po ng mga concerns na dapat na i-address sa Indo, and then, gabos na dapat na matawan po ning magkakanig ng ating sa dakol po kitang problema. Most especially, na dahil pa kita nakakawas mga tugang sa COVID-19. And maski makahali kita dyan, dapat may pusog kitang programa manungod dyan. Pagkasarabay na po mga tugang ang mga programa
na magtataon ng ayuda o asistensya sa mga kababayan niya to na nasa delikadong sitwasyon o kaya mas nga di gabos halos apektado because of what happened. Nahampen ng halos 2 years ang sa tong negosyo, trabaho, ekonomiya bagsak. Di tagbabangon kita ngunyan, here comes the increase kang mga produktong petrolyo na dahil masabuta kung hanggang no rin iyan. As in, pirang kan tidak daabuton kayan, agrangay na mga tuga ang mga kababayan ta. Now, ang sabi duman, pwede ngayon na solusyonan ta yan, bawasan tambuwis. Kaya ini mga tugang na, ano yan, mga sa petrolyo, di ba? Yung excise tax. Dakula do ang mababawas, dakula maapektaran mga tugang dahil yabi yung social services maapektaran. Yung health, pati na pagkatao ng ayuda, yung AIX. Na kung dahin na ng ayuda sa national government NALD, yaon dapat ang pinaka-importanting papel mga tugang kang mga lambang lokal na gobyerno. Di ba? Every year may budget na pigpapasar. Igtatagama ang chief executives after consultations kagabos ng mga sektores, mga department sa iba pa, and then sisumiter yan sa sangguniang bayan para ratifikaran o kaya aprobaran. Kung may mga pagbabago, babagohon, di ba? Pero not to the extent na lilaygay na ng todo. Nagiraray po, pagiramdam sa mga kababayan tapo dyan sa Santo Domingo, particular sa mga opposition councilors, di ba? Dahil na pag-isipan ng eleksyon, dahil aloy na, kunyana 5 bulan ng tenga. O dakulo na nagagaling tabang si pasaranan nindo yan, ipasaranan nindo yan na na 2022 na budget nindo, di ba? Yung budget o ipasaranan nindo yan ta 16 taal daw na sana, makarampan niya na kumudain, lumasi kaso yan. Anong pandok yang pangta dyan sa mga kababayan ta, paggagad nindo ning ayuda, ning boto, ba? Na so pinakang isensya kan sa inong pagturukaw dyan, dahil nindo nagampanan. Ba? Pare may mga rason ka mo, kung ano pa man, na-explicar na magaro, dahil napaglay kaya, di bahala na itaw na nung kwento yan sa sangguniang palalawigan kung may sala o dahi. Yan ang mga okay? Di pag naipasan na, pag nag-implementa, kung may duda ka mo, di bantayan nindo sa alkalde kung paano yung didisbos yung pundong yan. And then kung nailing ka mong problema, dumanindo, tira down. Pero not to this time, mga tugang na nakakaipotan ng tabang ang mga kababayan ta. Imagine, na triple ang naghagad ng AX. So anong itataw ka yan? They are operating on a reenacted budget. O paano? Di ba madidiplit tulos yan? Di paano na? Samantalang natagamahan mo katikiduro dakula, mga tugang duman sa budget sa 2022 dahil pigaan tabayan nga nining may kinaraman pa sa pandemic. Wag nyo nang gipitin. Di ba? Magkakasama naman kayo dyan, di ba? O mga mag-aramigo ka mo. Di ba? May mga pinagbabaranggit po ng mga opposition na mga councilors, ay na, kunya na nindo yan. Ang dapat na nindo, ang dapat na isipon ta para sa mga kababayan ta, ay bako na po sa personal. Di ba? Bako na sa personal. So para sa mga serbisyo sa kababayan ta. Sa maluwas, mga tugang na pag nindo yan na gibo, nindo na ipasariyan, mabiltadaan sa indo. Mga kababayan, thank you and God bless. Miss, yung